Cymru, fy ngwlad, gwlad deg, croesawgar a gwlad cymunedol. Hunaniaeth Cymreig yn rili bwysig i fi 'cos ma' fe'n rhoi rhyw teimlad o biau rywle ond hefyd beth sy'n arbennig, beth sy'n rili special am hunaniaeth Cymreig yw bod e'n dathlu yym cynwysioldeb, yn dathlu positifrwydd a yr ymdeimlad o gymuned. Pan dyn ni'n mynd i'r gemau, pan dyn ni'n canu am o hyd, dyn ni ddim jyst yn canu am pêl-droed. Ie, pêl-droed yw'r ffocws, ond mae hefyd y catalydd am y rhyw fudiad gwleidyddol enfawr hyn, lle mae pobl o'r diwedd gyda'r hyder i ddathlu, i sylweddoli llwyddiannau a potensial Cymru a be allwn ni wneud fel gwlad annibynnol. Fi'n meddwl Plaid Cymru yw'r blaid amlwg sydd yn dathlu ein Cymreictod y fwyaf, a felly mae fe'n cartref gwleidyddol naturiol i bobl. So ie, yeah, Plaid Cymru yw'r blaid i fi. Mae Plaid Cymru yn adeiladu Cymru i bawb, un sydd yn fwy cyfartal, ffyniannus ac yn fwy cynaladwy. Lle gallwn wir fynd i'r afael â'r heriau sydd yn ein hwynebu, heriau a waethygwyd gan yr argyfwng economaidd sydd yn cael ei orfodi arnom gan San Steffan. Cymunedau gweithgar ni fydd yn talu'r pris wrth i gostau byw saethu drwy'r to. Dyw Llafur yng Nghymru ddim i'w weld yn unman, a rydych chi a fi yn gwybod bod Cymru yn haeddu'n well. Dwi 'di tyfu fyny yn Rhondda, so mae cymuned 'di bod yn rhan enfawr o mywyd fi, a dyna beth ydw i'n meddwl yw Cymru, yw cymuned enfawr. Mae'r cymuned LGBTQ plus yn enfawr yn y Plaid nawr. Mae'n grŵp o pobl sy'n dod o mob le, dyn ni ddim jyst yn siarad un iaith, ni'n siarad Cymraeg, Saesneg, Ffraneg, Arabeg. Mae'n gwych i gallu gweld faint ni 'di dod gyda'n gilydd ac allu tyfu gyda'n gilydd i helpu wneud ein cymunedau yn lle gwell. Fi'n falch o fod yn Gymro ac yn falch o'n ngwreiddiau, ond dydyn ni ddim yn cael ein gwasanaethu gan y rhai sydd mewn grym. Dyna pam wnes i gadael y Blaid Llafur a bellach yn falch o gynrychioli fy nghymuned yn ein Senedd fel aelod Plaid Cymru. Achos Plaid Cymru yw'r unig blaid sydd wir yn becso am cymunedau fel un fi. Yr unig blaid gyda gweledigaeth ar gyfer Cymru heddiw ac yfory. I fi, mae fe'n Cymru sydd yn dathlu bob math o berson, bod ni'n Cymru teg, beth bynnag yw'ch rhywioldeb, eich hil, eich crefydd, beth bynnag, fi'n credu dyna beth sy'n bwysig i fi am Gymru yn y dyfodol a'r Cymru gobeithio bydd Plaid yn gallu llwyddo i gael i ni. Mae Plaid Cymru yn cynrychioli popeth dwi eisiau um, am Gymru. Mae fe'n plaid sydd yn, yn brwydro dros Gymru a dim ond Cymru. Fi'n credu dyna beth sy'n bwysig i fi. Mae Plaid Cymru yn rhoi mwy o arian ym mhocedi pobl gyda chinio ysgol am ddim i blant ysgol gynradd a gofal blant am ddim i blant dwy oed. Ac yn dangos y gwahaniaeth y gallwn ei wneud pan fydd gan Gymru'r grym a'r gallu i wneud ein penderfyniadau dros ein hunain. Mae Plaid Cymru yn blaid sydd yma i gynrychioli pawb sy'n galw Cymru'n gartref. Ni fydd sefydliad San Steffan byth yn gweithio i Gymru. Dim ond ei hun y mae'n wasanaethu. Dim ond Plaid Cymru all adeiladu Gymru i bawb. Y gaeaf hon, rhowch eich ymddiriaeth mewn blaid sydd ar eich ochr chi. Y gaeaf hon, rhowch eich ymddiriaeth ym Mhlaid Cymru, ac y Cymru allwn ni adeiladu gyda'n gilydd.